ICJ, International Court of Justice or mazé Gambia dó Bormar ukilor dhaáiyor fúnani fúna céc óiye. Ar muúmikká ki goríbo de yíanor hóbor. Yar fore Coktor mazé Sai Kounsiyé pilin liyaré mobbagir gáñthi ókkolor mazé bum félaiyaré tal tal mobbagi ókkol mori giyói de yíanor hóbor. Ar lasor mazé Malaysiar mazé hás gorí ziyán niki ziyán hánor mazé añárar Rohingya refugee ókkol asé, taráre Malaysiar hókumote biometric system liyaré data collection gorédde yíanor hóbor hoiyúm incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya 22 tarík, 1 mac, 2026. Aziyar hóboror details. ICJ, International Court of Justice or mazé dutiyo baror fúnani cúru óiye de 12 tarík, 1 mac, 2026. 12 tarík lóti 16 tarík foijjonto Gambiyar ukilor dhaáiyor torfóttu fúnani fúnaiyé. 16 tarík dóra 20 tarík foijjonto Bormar ukilor dhaáiyor torfóttu fúnaiyé de. Fúnanor fore ehón ICJ, International Court of Justice or fúnani ziyán asé yían céc ói giyé goi. Tóile ehón duní torfóttu ziín niki suddaha gobá ókkol asé, ítarar loiyaré alak alak gorí dol óiyaré doroza bondó gorí, héçe media ókkol gólitou nodibó, honó manúic héçe gólitou nodibó. Ar tarattún ezzon ezzon goríyaré ziín niki tará sukót deikké híinor muk zubani ókkol loibó. Agami 29 taríkor bútore gobá sákkire sáik gorá céc ói zaibó goi. Yar fore zaiyaré ICJ mazé zedún niki judge ókkol asé, judge íne duní torfóttu diyé de document ókkol, gobá sákki ókkol, agor document hagos fonna ókkol híinoré ekkán ekkán gorí tará yíanoré clarify goríbo. Gorónor fore agami 6 macor bútore otóba 1 bosóror bútore ICJ court or last ziyán niki fáisala asé yían fúnaibo de yían zana giyé. Gelde háliya 21 tarík, 1 mac, 2026 or binná thaimor mazé Bormar Sai Kounsiyé Coktor Mu Cókolle Céru hoó de yíanor mazé pilin loiyaré acanok aiyaré tinnó sairgó foijjonto boro boro bum ókkol félaiyé. Híanolla bóliyaré 21 zon foijjonto mobbagi mori giyé goi. 30 zonor tóraf bicí mobbagi ar mobbagi ókkolor family ókkol zohómi óiye de endilla fúna giyé. Tóile yían óilde Mog media ókkolor report. Kintu social media report motabek sailé 100 tóraf bicí mobbagi mora giyé de héndilla fúna giyé. Ar hámla ibá zeçé niki mobbagi ókkolor boro boro gáñthi ókkol asé, híinor mazé target gorí maijjé de hítolla mobbagi bicí mora giyé de héndilla fúna giyé. Malaysiar mazé asé de 1,26,000 tóraf bicí Rohingya refugee ókkol. Hás gorí aró 3000 tóraf bicí Rohingya ziyólot mazé asé de híinoré zoldi eri de félaibolla ar Rohingya ókkolore héçe kessú akkuar dibolla hoiyaré yar hom mac age kessú social activist ókkol ar UN or agency ókkol ar human rights lla ham goré de endilla organization ókkole cúfaric goijjíl yíanolla bóli. Malaysiar hókumote goto macor mazé Malaysiar mazé asé de Rohingya híinoré biometric system loiyaré data collect goríbo hoiyaré ekkán announcement niyalai diyé. E announcement hían bair goijjé de mutalek Malaysiar mazé January 17 tarík lóti cúru goríyaré zedún niki Rohingya héçe ziyólor mazé asé, hítararé biometric system loiyaré data ókkol collect gorér. Yar fore zedún niki Rohingya Malaysia zaga bazaga mazé táke, bekkúnoré endilla data collection goríyaré taráre kessú yai document fottára dibo de héndilla zana zar. Malaysiar mazé asé de 1,20,000 tóraf bicí Rohingya híinoré Malaysiar torfóttu data collection goré de yíanor mazé faida ki óibo? Tóile faida óilde taráre honó refugee hoiyaré mani lodde héen no. 1956 mazé zibá niki United Nation or torfóttun Refugee Convention hoiyaré uggúa zibá niki agreement goijjíl, Malaysiar hókumote agreement híbar mazé sign no goré. Híanolla bóliyaré Malaysiare honíkka zur gorí hoói no farer. Kintu refugee hísafe mani lon no lon hían Malaysia loiyaré bettí goré bóli hoó de endilla zana giyé. Tóile ehón zibá niki Malaysiar mazé data collection goré, híba gorónor fore manúic híinoré doddóil dóra fora no goríbo, haz hom gorí faribó. Ar fuain sáindere kessú akre fonná foraibólla suzuk dibó. Yar fore zaiyaré kessú cémarar babote modot faibo de endilla zana giyé. Ar Malaysiar mazé zibá niki Rohingya ókkolore data marer, íba cúdu hókumotor torfóttu no, héçe sáte UN ó asé de hían zana giyé. Ar héndilla Saudi Arabot, Pakistanor mazé zibá niki lamba thaim añárar Rohingya ókkol táke, taráre yó endilla uggúa census gorónor fore kessú refugee status ókkol dibo de héndilla fúna zar. Refugee status faile tará fonná fori faribó, solafira gorí faribó, haz hom gorí faribó. Dec bidecót mazé passport or zoriya berai terai faribó de héndilla fúna zar. Video gán hás gorí zetará niki Facebook ottu saiba, Facebook or description or mazé añár YouTube channel or link di rakíyum añí. Onora fottí zone añár YouTube channel lla hámaka subscribe goríba. Ar video gán beci beci share goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.